Пии аймаандағы Улуғ Нонып аалдағы «Нымах» олған сады азылғаннаң пӱӱл 30 чыл тол парды. Пу син тус аразына мынаң 300 азыра олған сығарылған. Ікі устағҷы полған. Оларның пірсі Валентина Тарабаркина хайдағ оңдайларда істенгеннерін сағысха кирген. 2011 чылда мында тиксі тыхтағ тоғыстары иділіп, кӧзенектері тасты паза хыры наҷылалған. Олған садында істенген ветераннар ідӧк пу пірігістің тилер оңдайларына асхынах нимес хозым иткеннер. Пу кӱн оларны алынҷа таныхтап, алғыстас сӧстері читірілгеннер. Пу леспромхозның детсад полған, а полған совхозның детсад полған. Пістің, минің палаларым совхозның детсад ӧскеннер. Анаң совхозның детсады чабыл парғанда, анаң соонаң пу леспромхоз садигіне пірігіс парғаннар. Анаң пол парған пір садик. Анаң ол пір садикке полып, анаң минің мында палаларым чӱрген, мин мында уже, ниме, палаларымның палалары чӧр сыххан. Халғанҷы 4 чыл пу олған пірігізінең Ольга Литвинова устапча. Ол пу тоғысха алызығлар кирген. Мында олғанахтар хакас чонның кибір оңдайларын ӱгреніп пастааннар. 2016 чылда проект тӧстелген. Ол чир-чайаанны паза хакас тілін хайраллирына тиилген. Аны хоостыра Касхархы ачыхта тадар ибі, ат палғаҷаң чечпе паза хазың ағас турғызыл парған. Олғанахтарға ӱлӱкӱннерде кизерге хакас кип-азаа тігілген. Пу ох чылда республикадағы марығда аралазып, олған сады 50 муң ахчалығ грантха турысхан. Воспитательлер палаҷахтарны хакас тіліне аймах оңдайларҷа кӧніктірчелер. Піс апарчабыс тадар тілін, ол иркеҷектің хоостыра. Иркеҷектің хоостыра пістің ещё занятиелер иртче. Пар кружоктар тадар тілінің. Пір кружок тадар тілінің, ещё театральный кружок пістің пар. Піс тадар тілінің нымахтар турғысчабыс. Пала тілінде араласчабыс. Палаларнаң хада постарыс чӧрчебіс тоже кӧп, пасха-пасха конкурстарда араласчабыс. «Нымах» олған садында пастап ікі группа полған. Пеер хырыхча пала чӧрҷең. Че пӱӱнгі кӱнде мында пір группада ікі 7 частығ 19 иркеҷек. Сағамғы туста аалдағы чуртағҷыларның прайзының на пеер палазын пирҷең оңдайы чоғыл. Мында тоғыстаң сидік. Орындағы чон мындағ олған пірігізі парына уғаа тың ӧрінче. Анзы палаҷахтарны школаа тимнирге тузалығ. Воспитательлер олғаннарның чайаачы оңдайларын кічігдеңӧк тилітчелер. Оларға постар сарын-теелбектер толдырып, чахсы кӧзідім полчалар. Пӱӱн садикте 30 чыл, ниме, ӱлӱкӱні полча, как азылғаннаң сығара. Амға читіре садикте 300 пала сығарылған. А тоғынҷылар идӧк пірелері, ниме, тынағға парысхан, оларның орнына пасха кізілер килчелер тоғынарға. Аның ӱчӱн тоғысчылар тоже, ниме, алысчалар. Улуғ Ноныптағы «Нымах» олған садының тоғызын аймах марығларда алчатхан сыйыхтар пастыра паалирға чарир. Анаң даа андар мындағы тоғынҷылар наа оңдайлар чуртасха киріп, алнында ідӧк ле пӧзік чидіглерге чидерге пӧгінчелер.